Ternyata mara pesu, ramé. Suwung. Wah, setelah melapor. Mai mabalih bondrék, Pak, Bu. Depan, depan itu. Mai balih bondrék. Ini pelangkan, jemak pelangkan. Ini pelangkan. Aduh, aduh, ini dini di Nusa. Di Nusa. Pesan dekat. Benar. Nah. Ya, ya. Celeng pengantin muani. Celeng di bangkiangé, celeng di bangkiangé. Di bangkiang celeng. Diisi, diisi. Ini. Awak. Nih, wanita dari Pejeng. Ini isi, anu kecong nih. Ini isi. Ini isi, ini lah, coba isi, isi. Ini lagi ampun. Ini kecong ya. Apa kecong? Ini nama kecong. Apa? Kelér. Oh, tumbén jani ya. Baju baru, gelongan baru, hujan. Segala rada gedé. Cang berpikir, saya cang rada gedé, kadang cang mau hujan ini saya pikir, pikir saya beli aja kan koperasi. Ini nakal adep. Terus panjang. Ini nakal adep di dagang indeng-indeng. Ini. Ini malu, ini malu kakaknya nih. Do Lara Santi, do Delolé. Wih, satuané. Oh, gitu. Ayo. Nah, itu jarang kali. Iya. Kalau paling dibagi dong, ada. Nak lanang lebih gigi mriki, nak lanang. Karena buduh-buduh hai, Bang. Hai, cewek. Nah, ya, malu, malu, ya. Mati apa? Ceklok, ceklok. Dalam. Aku geruduk-geruduk, kawan nanya sama geruduk-geruduk. Geruduk-geruduk, coba boyong limo, kresek, kan ketemu. Ini, plastik, plastik. Sini pecah api, mesti plastik itu. Ternyata Delolé lah, guys. Lu mau bilang, guys? Boyong. Baik. Bagi penumpang maskapai NN 182 agar mendekatkan sabuk pengamannya karena sesaat lagi hujan akan reda. Oh, gitu, misi langsung. Hadirin yang saya hormati, mati, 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 mati. Apa mati? Sisi gitu. Awak kan bisa jero anak lanang sareng ketiga. Nggih, ya. Itu yang banjir juga. Tapi jero, bukan kas nyanyi naik. Apa sira lah, kawan? Apa putih? Sapa sira sujatiné jero sareng ketiga niki delapan-delapan niki ring wewidangan jagat. Lah, ini sini iya, tiga bulan uli jagat Bali, main ke Nusa, malah dalam bungkuk. Nah, udah malah itu dalam bungkuk. Oh, anak dalam bungkuk sing gaé maya upeti. Sing gaé maya upeti. Oh, masa setiti gak perlu dibayar? Hah? Dalam bungkuk sing gaé maya upeti. Oh, dalam bungkuk sing gaé maya upeti, setiti gak perlu bayar. Tuh, lem ketiga kerangka dasar agama Hindu belum. Oh, Bu. Tiga sifat tumpah. Ini is Pejeng bunga-bunga, itu is Pejeng LPDMS. Lagi macam-macam Tridatu nih, anak. Betawa, ini gudang datu nih, anu nawa. No, Tridatu nih, Tri Kayu Parisuda. Oh. PCK, siap. Orang sing gaé maya upeti. Ayo. Isi kan ini mundur. Karena gitu. Kan maksudnya. Di, karena di sini adalah banjar yang beragama Hindu. Hindu. Nah. Kéné, kéné, nak. Oke. Tetujon wakiné mai, panggilné anak istri ini. Kebesik. Jani ada nih, ija dalam bungkuk kota pokoknya besikan nih, ini bumi Klungkungé. Janda sama tangga saking Pananggaran api. Nggih. Tiang uli jagat Bali, sing ada lan tiang pengayah. Itu di jagat Gelgel ngiring Ida Batara Kala Watu Lengong. Ya, kalau kemudian malah jani nagih mayah ka kéto, di sebuah Bali ni ajak jani ya. Oh. Tidak, ya, mai ja mai kakak kékéh ini mau. Eh, kau jangan berdansa biru. Biru banyak ngomong. Eh, Jero, dong mula kéto, jadi pas uling Bali. Dugas pidan ini di Nusa kéweh ngalih né madan yé. Hah? Ngalih né madan apa, ajeng-ajengan. Benar. Kija sujatiné raga madan. Nak kija, nak kija. Di suba luung jagat Nusa, mai maku-maku sing taén mayang upeti. Aja. Pidan tiang sing ada titah uli raja, jani ada titah uli raja, mana tiang jalan. Tiang ada parekan, parekan raja, parekan ini kita, yang benar baik. Jadi, titah koné, mani boleh, boleh nyolek airnya, dasar benar. Bro, kadén adi rasa nak nini penawang ada yang madan sebab, ada yang madan akibat. Ada hak, ada kewajiban. Yén cara tiang nak wajar, mula tiang mayah yang madan upeti, kéwala kewajiban itu, ada apa namanya, gedung jagat itu kan rumah bumi Nusa. Ya, tapi luwih cara kéné. Yé, bumi Nusa wewidangan apa? Bali melah kan? Bali. Mula saja Bali melah sakéwala, kemudian mabina-bina mara Selat Asih, pembangunan di Bali ké merata, jadi di Nusa sih. Aja. Yén ini ulun jero nak senang liuran bunyi ini tak perlu. Kéngkén jero sujatiné. Kéngkén jati. Yén sing yang mayah upeti, sila kaluar bumi Nusa. Benar. Cegah kan. Jelema mara ibi dengan nguwung Nusa, prah wakah jelema. Sing nawang aku mara ibi ora. Apa sujatiné kalawan jero nguwung bumi Nusa? Apa kalawan nguwung bumi ya? Ora tiang kumpulé di Bali, nguwung bumi Nusa. Benar. Bumi kéné tuh lagi macam-macam. Yang gedé di kumpul. Ya, mula sekal cekak ngidang nguwung bumi Nusa kan. Kita kena ke sama aja kan. Wih, lah, yang mula kéné nantang nih. Nantang. Nantang. Orang ini, orang ini bicara. Gedé kumpul nanti. Tadi kan di satu ini di kawan irung. Nah, hujan-hujan. Oke, yang mana para bala itu warga ada jadi itu konyangan. Nah. Yo, yo, nguwung bumi Nusa nih saja yang kesek kulit lemon Nusa nih. Wih, kau sih kawan. Nantang bayar, saya nggak tahu, ngajak nak dua nah. Aja. Tiang mai sing berdiri, ngajak yang maha patih jani. Udah ngajak patih, apa sih? Eh, mau di tiang ngiringan, di dalam ubud apa wawasan, siu ada pada patih ngajak, mai. Yang ngajak, kata ngidang, matiang. Udah siu, besik, ini cengawan mati. Eh, mati awak mau megimsa. Apa? Megimsa. 1000 nyawa mau password. Cara nonton yang bayangan. Lu sok-sokan yang tadi. Ayo munyi, eh. Kelantosan apa yang pernah ada nih? Gua jangan di dalam tuan, jangan tuan berangkat tidak lu. Hei, tapi sakti. Eh, yang ini nak lu. Yo, laporan. Lapor iya cakap ni. Tapi ya. Ni iya ni, nah. Eh, lalu, jangan ada dia, dia dari cabut. Ni gege cara mampu kehilangan sandal, ni hilang-hilang gitu. Sing perlu nganggo tindihan, nih, anggo. Eh, pengelis kedok. Coba gini. Eh, lebih baik pakai majikan. Nih, anggo nyacak, sing perlu pakai tindihan. Oke, Bang Bani, Jawa Bani. Cabut tindihan yang paling gedé, cabut. Eh, yang jaga di Bani. Baik. Baik. Ini hujannya dari luar itu. Kalau baca. Ah, itu namanya tindihan lekro. Lu diem, diem, apa diem? Eh, ini sing sak bisa ngelen dende, ini dende. Lu, oncor, oncor, tapi. Hah? Mai. Oh, kok ngelawan lemone? Ah. Mai. Eh, mai. Eh. Mai. Cegah, si cegah. Eh, kamu tidak usah dengan begitu melawan. Cegah, si. Cukup dengan mantra. Om Anugraha Martati Sanjiwani ya. Bahasa si ayah, ya. Apa sini kamu kalau bisa menyerang? Sini. Sini. Wéh, wéh, ini oh, ci macam-macam, ci. Kéngkén ci nyaman, ci kéngkén maksud ci. Ini kan ci. Ci kéngkén maksud ci, ci kéngkén maksud ci. Kéngkén dia. Eh, ini kan menghalangi sama di dalam bungkut, gitu kan, kéngkén, eh. Ini mati. Jangan macam-macam sama teman saya. Teman saya isi cakra. Mula cekak, tidak ada main. Main. Main, main. Eh, main. Basang ni alengkat, kan ajak mau gitu-gitu. Itu lho pasang bawah, itu lho. Jadi gini, atur. Pancing, mudah ngasih belum mau dia, betul lagi. Ada apa? Aduh, makeliling, Jan. Durus, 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 medal, wani niki wénten jatma rauh mriki penjagaan usul, durus, durus, medal. Durus, durus, aturan, wan, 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 durus, durus, durus. Dua ada apa aja, Pak? Iya, iya. Ini kalian kurang tuh, gitu. Wénten para panjakan nika ring jagat Gelgel mriki nyebut jagat Nusa nika kan mayah pajak, Ratu. Wani wénten nika para panjak jagat Bali nika rauh mriki Nusa, para Ratu wani Ratu kotak wénten rauh sané kagol. Yé, Prabu jagat Gelgel anaké buka cai, dadi rasa nantang baya. Inggih, Pak Lingsir, sampunang sumanang saya, banyak ini mau dijaga. Halo, datang dulu. Oke, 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 aku turun. Jalan, jalan. Jalan, jalan, datang dulu. Kéné dé sesuunan makakéh madué panjak satu Betara. Dé Rai. Inggih. Sisia men becing-becing kéné. Awang-awang di jam keliling sing, kuané niki sisia guruné sampun sami sampun saya atur. Eh, tegak, tegak, sing jelek-jelek, tegak, tegak. Wah, waktu di sana, wong samar, lebih tanya aja bertanya. Ini kadang penakut, ayo kaki. Nggih, wong sumedang, Nyai Ajang Makajang, kéngkén, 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 wiwit, matur, matur, Nyai Nindung. Inggih, inggih, cai jani kemu ka Kahyangan Dalem, nunas pasuecan Ida Hyang Betari. Pang nyidang ngarepin musuhné teka mai ka Nusa. Saut Nyai lo. Jaya Putih, matur, matur. Wah, jen makan enak, pada tangi. Jalan lah, jalan, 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 ngiring, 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 ngiring. Jalan, jalan, milu nuturang, milu nuturang. Milu, kemu, kemu. Né ada celuluk Upin Ipin dua né. Nah, Dé Rai, mai, mai, aja bagus, bagus, Dé Rai. Ada mantel. Apa? Ada mantel. Wong ngeregepaken pangancap pangatur sing suwak-suwak paci. Ora kedikan nancap. Ipalaya amitesih manugrahaken lawan sinuhun. Malungguh malawanten ikandang hyang-hyangin kahyangan dalem. Pasang cabe. Yai Cece, sira dalem dukut pendekeri pangkajan ira pati kewatara. Iso. Mana? Aja, aja. Bulat kan, bulat. Ini sok. Apa wani? Umijir, kata tuan ulun. Lot, lot, lot. Lot, lot. Kabres. Bres. Tuun, Dék, tuun, Dék. Masa jajan, Dék, mana? Tuun, Dék, masa jajan. Yang nunas di Yowana Duta Barat mangda mapumpul niki ring jaba tengah. Malih pisan yang nunas ring Duta Barat Yowana niki mangda mapumpul ring jaba tengah. Inggih, matur suksma. Kita sangapa teka mangkir ring jadwal. Éndah marah gedé. Lama kadi mulut. Uluh. Limus kali ngeling yang yang paduka wasana. Ajian berpayun di kristal. Kosong tabé. Kosong tabé tinggal di toyang yang paduka wasana. Yaya titi sira. Dalem dukut pedekere pangkajanira paduka wacana. Nulung-anuli lamakane sida paweh kang panugrahan lamakane sida. Ngawiaken ipanang uruk ipanang ipanang jagat iki. Jagat hukum naruhan sifat. Mabener, mabener kaya mangké satuan. Urus karga. Ida minta seheng kayangan dalem belakang ada wedi. Ya, tradisi makada. Kan, beda. Bar basah. Sira yang mami sampun maweruh endi. Ida wus pacang kahanane. Kawisésan ané nglangga sailanta. Ada nak pemain kayak wus ada nugraha Cipta Rudra. Kentel, kentel. Yang Siwa juga. Waweh nugraha Ida ané manusia. Wala. Ing mata kedé, mata kedé. Mapan ngulung yang-yang mambi hana kayang dalem désa pakraman dan dawate. Ordo waru nugraha ring kita. Wala. Ing mata delik sira yang mami. Riwus kita paweh nugraha ring kahyangan dalem sira Hyang Mami Hyang Berawi. Pabareng sira kingkin. Anggawe kerta andika desa. Engetaken ayu kita. Amura. Ayu kita ulah ujaran lalang. Ri, kita wenang ngamajah kiwa. Aning desa pakraman. Yan ada wong tan setuju ring ageng agama. Wah, setuju pameweh sira. Yayang dalem. Angawe urugada. Ika unang kita kelawan sanak ruang sada. Ayo kita salah. Oyo aring sira Hyang Mami tetapi bangsa. Eh, tiada. Rencanging mulut. Bapareng ngeri kita tetapi bangsa. Sohananing bukit moro setan liak. Sira Hyang Mami paweh papareng kita. Riwus kita tumut ring saturan sira Hyang Mami Natara. Orang ada. Wus oleh ngeling sira Hyang Hyangin Paduka Betara. Wonten sida Hyang iki. Sira dalem puput lelaken ring kuala. Sujar sira Paduka. Sira. Yan makada kami lagi kami. Waduh, waduh, ya, ya, itu sira dalem. Ngaten purun tiwal. Lengi manika Paduka Betara. Mangga. Ana dwi panugrahan ira Hyang Dalem, engat keda. Mapan dua eka datu. Pang duin wus maka ngaran. Siwa butuhnya datu tunggal itu. Yatan disamangkana was-was begitu nih. Halan gitu. Wah, ngawe lu kena jana balik. Iki dak. Sisian sira makabehang iki. Ulun paweh-paweh panugrahan. Ayo kita menadi menabdi. Salah ulah ngarani kang. Paman tan mauruh ring sastra. Sastra panugrahan Ida Hyang Siwa. Ana ring netra ata, ring lidah ring upun-upun, linggih akena, makabeh ngriawang ring wus kedua kedatuan. Ring sanrata. Mabener lakon tenguni. Pan salah kita ngamek ikang sastra. Iga. Panugrahin ulun. Yaning samangkana mabener kita noro-noro kita maka ngaran liak, liak maka ngaran kita. Ingat akan ayu kita salah lampah, salah laku. Yan mangkana suksma atur niaya yang sira dalem tu. Mapan sampun kasidan paweh panugrahan. Hyang Hyang Paduka Betara sesuunan kayangan. Yan mangkana Aduh, aduh, inganika. Waca kasidan, ya, ya, iki. Wah, serius banget ya. Wah, dirgayusa, sira jemlek mami bersama kita. Wah, mejaha, wah, wah, wah. Alaku. Wah. Ida pamulih, pamulih mantuk ring kahyangan. Pisaman sira Hyang Mami. Wah, Wali-wali matur. Ya. Punya pedis kaki. Sampun kita maweruh dening kadiang punapa pisaman sira Pak Yahya kayang. Tapi nika pisaman nika Ratu. Kasihan, yayati di dalem dukut paweh panugrahan kéwala. Ayu aja wira. Ayu ngaweaken. Wisya riwan tanpa dosa. Dewa nyen bakal. Purwaning. Mapan patut benya lantas ngitung dadi wong nyama kinuwali depesan bakal lepas bakti ring linggih sesuhunan pamekas sang sane mligi. Dan dados lempas harus subakti, pimalih rika ring Kahyangan Dalem ring Mapan sesuhunan. Kahyangan Dalem. Pinaka pasuk wetrune, pinaka urip penyakit wang manusa. Mapan Kahyangan Dalem, pinaka idup kalawaning matining manusa. Yen suba inggih Ida sesuhunan Kahyangan Dalem, mapaica warnugraha, mapan. Sing satinut, sing bakti kramane, ngawin grubug jagat, do pendek lantas sesuhunan. Sing bakal nyaga gumi, sing bakal lantas sudine begini jagat, ulian krama sing ada eling, ulian panyake sing ada inget, serada bakti begini sesuhunan. Patuh begini dipumakan. Yen benya sing beneh pun maji pekarangan. Ring pakubon. Panunggun karang sing beneh pun benya ngaji, ditu bakal disida saluwiring desti, Mas. Rangkap nusupin awak manusa. Pituwi sing pegat-pegaten mayadnya, pituwi lantasan sing pegat-pegaten nya bakal nyalaran yadnya. Yen sing genah bakal bakti, sinah takar kesidan, wisya bakal ngusupin awake tur maning rum jagate. To patut inget, dan liyane. Do benya pati cangkah cumangkah, do ampah, do campah. Iraga patut ngajiang, iraga patut bakti, yen suba beneh pun iraga ngaji, sesuhunan di Kahyangan Dalem, sinah kerta-kerta jagate. Wah, yen makanan. Mapan sampun kasidan paweh panugrahan kaya mangkin. Ada sigra reh kakena. Yen ada wang manusa tan bakti ring dewa, yen ada wang manusa wani cangkah cumangkah permata orang, kita nadah ada bersama. Ah, enak pada sigra-sigra. Jalan jadi le, reh-reh akena le. Tuli. Yen ada manusa sane sing satinut. Ada lepas. Lepas. Ada sigra-sigra. Nah. Kau ini kau ada bersama. Wah, tenang, Nyai. Wah, tenang, tenang. Tuli. Jalan, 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 iring, iring, iring. Jalan lah, jalan, jalan lah. Kasih ngalah kasih, paling raga tongos jani. Swing pad. Kan tukang pandung. Tukang pandung. Duh, ayo tukang. Ah, iya, iya. Iya. Oh, nying-nying bayu, Bu. Aduh, lanjut. Betul. Oh, cing. Jangan si Indra deh. Bung. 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 Kalau cari makan, gimana? Turun ya. Inggih sinareng sami wénten iriki ring jagat Sayan. Dumadak-dumadik sinareng sami séhat walafiat. Sareng sami panjang yusa. Ritatkala sané mangkin wénten sasolahan panyalonarangan watang-watangan iriki ring jaba pura, dumadak-dumadik kapungkur wekas, sayan-sayan sami rahayu. Cibet! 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 Ah, semangat ya. Sané mangkin bélang dumadak-dumadik sami séhat-séhat niki. Nah. Rahayu, rahayu, sami rahayu. Hah, hah, hah. Hop, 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 hop. Nah, ya. Rahayu sareng sami. Nah, mangkin pinggiran dikit, dikit, pengaruhnya pinggiran dikit. Iya. Inggih, sinareng sami. Dumadak-dumadik sami séhat. Om Swastiastu. Inggih. Ritatkala mangkin wénten panyalonarangan iriki ring jaba pura, dumadak-dumadik bénjang sareng sami puniki séhat-séhat sami nggih. Dumadak-dumadik Ida Betari, Ida Betara nitinin puniki mangda sami seger kuat, huh, rahayu. Niki pican Ida Betara nggih. Jagaté gemuh rahayu. Cibet! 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 Nah, pak semangat nggih. Kaping riin puniki menawi wénten panglingsir griya sané wangiang titiang. Taler panglingsir puri sinareng sami sané wangiang titiang, taler pamangku lanang istri sareng sami sané wangiang titiang, tan lali ring jero, apa sané, pamukia désa, jero bendésa, temos ring prabekel ring désa, taler prajuru sami sané mustikayang titiang, tan lali ring para penonton sinareng sami, lanang istri agung alit sané tresna sihin titiang, taler para penabuh, taler pragina sinareng sami sané tresna sihin titiang. Ritatkala sané mangkin wénten panyalonarangan niki, niki simbol dari pemersatu, simbol dari gotong royong, simbol dari seni dan budaya dan pelestarian seni budaya. Ngiring mangkin ajegang, ajegang duaning tedun Ida Betari napak pertiwi, gumanti Ida tedun nicénin amerta, nggih. Amerta, sampunang nikang merta, nggih. Bénjang pungkur nunas ica. Ratu titiang Betara, titiang nunas merta iwang, nggih. Ampura. Amerta sané patut, nggih. Berarti napi? Merta nika artiné mati, amerta tidak mati berarti hidup. Nah, nika. Nika sané mangkin patut élingin raga sinareng sami, mangda sami séhat. Nggih, apa unding tiang ngenai ujan niki? Jadi sareng papat, nggih. Sareng papat ngenai ujan niki, nggih. Pak Gulem, Pak Geruduk, Pak Grebek, Pak Guntur. Nah, asal beliau meseko ajak bapak tuh gitu. Ya ulung ujan nggih. Hah, beda. Yang penting raga mangkin semangat sareng sami nggih. Nah, sané mangkin, sané mangkin titiang puniki cuing pet nggih. Ida Bagus Magyar Jawa ngayah mangkin mriki tuna luih maka sawana munjuk lungsur. Boya titiang nglangkungin Ratu Ida Dané sareng sami sajabaning Ring pura kala ring pramenan sareng sami niki ring sajebag jagat saya. Hei. Sané uning teluh ngesti terang jadi. Hei. Iring, iring mangkin maceduk. Niki wénten watang-watangan. Taler cuing pét. Telahang mangkin telahang. Nggih. Telahang. Ah. Iring mangkin pada akhir nyakit-nyakitin semeton. Nyakit-nyakitin, napi wastané warga-wargi sané ten madué iwang dengan desti. Loh. Nah, iring mangkin niki coba kok wata-watané telahangé. Kalau cuing pét. Liak, liak. Sayan. Uling kaja ngeluaran uling kauh kang idang. Mai, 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 mai. Ah, hei. Lang, lang, lang di watang-watang ada ajak cuing pét. Ah, kang taén manggang léak sayan kok mai nggih. Ah, ampun wadin tiang kampil. Ampun siap tiang kampil di mobil di bos luar dipakai nggih. Ah, ayu, mana sami dikirim sayan. Panjang yusa, dirga yusa, ngujang majang léak. Hei, iring mangkin ajagang puniki budayané, taler, iring mangkin tali kasih. Iring mangkin tanamkan jiwa kasih dan sayang. Duaning napi? Yén iraga mangkin nyakit-nyakitin timpal, nyakitin semeton, iraga ngelah masih nyama semeton, yén kétoang kéngkén. Ha, pang sing iraga masih napi? Demen nepuang nyama gelem. Nah, mangkin tiang niki ngayah cuing pét. Coba telahang cuing pét, nggih. Mangkin dan selama hidup, nggih. Tiang tantang léak sayan. Hari ini sampai tiang tua, nggih. Tolong kalau bisa, nggih, daripada nyakitin semeton. Betul? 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 Nah, cuing pét. Cuing pét. Cuing pét. Cuing pét. Ada semangat. Wau ngentek hujan tiang ngajak pemangku sami ngasih di jeroan. Nyak nget kamu ini. Daripada cara marung kan jauh. Yang penting bénjang niki sami sehat. Sehat. Yang pusing nyak ngalih pil. Hah? Oke, semangat. Nah, yang penting tetap semangat deh. Nah, daripada hujan batu. Oke. Nah, iring mangkin maceduk sareng sami. Iring telahang puniki watang-watangané. Hei, yén ten telah lek ati, suud kudu majang léak. Hei, usah majang léak. Pang ten keni dosa. Wacén lontar Putru Saji wénten. Nggih. Wénten ring Purwa Yama Tatwa, wénten ring Atma Prasangsa. Nggih. Kadi ilining banyu papania, utang pati sinaur pati. Nggih. Niki. Ah, duaning ten wacén lontar punika dados napi? Ego ugig. Nah, niki iwang. Niki melanggar niki nggih. Melanggar dari napi hukum-hukum sastra nggih. Iring mangkin dados sané utama, iring mangkin melajah nyari. Oh, menginik-nginik hujan kok. Hop. Hop. Jual lakon, jual lakon. Adi segara lakon jadi tegal-tegal di danu tu dini. Jual lakon. Ai, apa ulun tu? Adéng, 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 adéng. Adéng, adéng. Ah, alon-alon nggih. Ah, nggih. Yang penting pasang sami wénten sungkan. Nggih. Mangkin tiang undang léak luar mangkin nggih. Léak Tobongkang. Ah, buat apa ya? Ah, léak, tapi ada mayu. Hadir, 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 hadir. Nah, bang, hadir ya. Ini punya berkumpul di pinggir lah. Kita kesetep kita pakai. Hei, léak sekaja-kaja. Ah, Payangan. Padéwatan. Ubud. Ah, tapi balik, balik lagi. Hah? Apa dah ni? Ah, léak Padésanan. Ah, oh. Mai, mai, mai. Daripada nguwug-nguwugang nyakit-nyakitan timpal nyama. Lah, awas, awas, tadi. Ajak cuing pét. Dadi jani bin mani, dadi bin telun, dadi. Terserah, up to you, up to you. Yang penting kamu jangan yuyu. Ah, itu. Harus tu. Harus. Harus berani nggih, berani karena benar, takut karena salah. Sura Dira Jaya Ningrat lebur dening pangastuti. Nah, nggih. Mangkin suryang liak ping telu nggih. Ya orang tiap orang suryakin, oi, ping telu nggih. Pang suud ya majang liak. Nggih. Suryakin liaké. Suryakin liaké. Suryakin liaké. Nah, takut suryang somyo ya. Pang suud ya majang liak nggih. Ija mau dadi manusa, dadi cicing bungil, dadi celuluk, dadi camur obrak. Ya celuluk ada gending nih di marga-marga nih. Bedeg suba bedeg celuluk di jamburan tu. Jegeg suba jegeg mata seluk si macelana. Ah, ya, terutama nih celuluk-celuluk demen dah gitu nih. Ah, anu macelana pasti cocok siap nih. Ah, nika. Mangkin tiang ngundang liak abaliang. Oh, mangkin ngelah FB, ngelah TikTok, live. Kang kain telepati tidak tahu, nih. Ané ngelah rogo sukma. Apa aja itu ilmu nih. Ané melangar-melangar. Hei, ngiring mangkin uji kewisésan. Hei, uji kemampuan. Ngiring maceduk. Live bang, live bang. Kang ten. Suud ngundang liak Bali, liak Nusantara. Suud ngundang liak Nusantara, liak luar negeri. Suud liak dunia, liak luar angkasa. Hei. Wénten liak luar angkasa ané beler-beler deh, alien-alien tuh deh. Oh, nah gitu. Nah, penting nika. Untuk iraga niki semangat. Nah, niki simbol semangat iraga sama kerja niki. Jangan khawatir, hei. Liak Karangasem. Sekengkeng, apik joh. Yo nak bisa makeber. Main ke saya. Liak Klungkung, liak Buleleng. Belakang makja. Main ke saya. Liak Negara. Liak Tabanan. Oh, liak Badung, Denpasar. Ané terkenal Sanur. Main. Hai. Liak Klungkung ané terkenal Jampai. Main ke saya. Oh, uji kemampuannya. Suud nyakit-nyakitin suud. Hei, belajar, belajar sayang, hei. Belajar sayang, jangan menyakiti, nggih. Sing bisa ngayatmo, do nyuang atman timpal, nyuang nyamo telados, nggih, kena hukum gedé. Hei, bena ni ngetis dadi manusia, jamin atma prasangsa wacén. Hei, niki maknanya kesadaran niki. Hei, nah, sané mangkin liak Bali sampun menyeluruh. Liak Gianyar, hei, liak Gianyar kedogang. Nah, liak Sayan kedogang. Nah, mai. Mai, mai, mai. Ah. Sibet. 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 Semangat seger. Nah, nggih. Sibet itu artinya sehat, darah sehat, lancar dan bahagia, nggih. Nika artin sibet, nggih. Buktiné tiang mudah-mudahan ngayah tetep isiné kesehatan, nggih. Sing puas jani. Tanggal 17 tiang api Bangli. Alih. Kumpulang liaké. Jak makejang ané beler-beler. Hei. Yén sing puas tanggal 17, tanggal 24. Alih di Dalem Pét ngayah. Hei, Nusa. Ha, ugas di mancang ngayah ke Nusa Cening liak empet-empet yu ada tuh, eh. Aja teh. Oh, gua muda keling liak empet-empet kan masih ada sana tak. Hei, di Abuan Bangli kéto masih, di Serokadan Bangli kéto masih, di Abuan Singapadu kéto masih. Yun liak pengejut. Coba jadi saya deh. Main. Nah. Dua-dua tahu ngoyo ajak dulu tuh, buka. Kamu jangan buka itu. Ah, pengecut. Main, main, main. Bang Tahe mau lupa ajak liak saya nih. Nah. Jani, jani liak Nusantarané kaundang. Lebang. Bang Ten terkenal di Sayan. Hei, oh Bang Ten mapalu kok jani. Liak dari Sabang sampai Merauke. Ha, berjajar pulau-pulau. Sama menyamong. Itulah Indonesia. Asing tepang, gitu. Nah, yang mula ya liak ini, apik kedék, raga apik ramé, pasti yang ngirim ilmu telepati, ke. Nganggo aksara nika, nggih. Sing kéngkén niki nak retorika dalam pertunjukan harus kita menguasai, tapi asalnya retorika dalam pertunjukan itu harus tiga unsur harus dipenuhi, nggih. Dramatik, nggih. Romantik, dan tapi komedian, nggih. Harus, karena yang nonton niki berbagai macam subjek. Gitu. Liak Nusantara hadir. Hai, ke sini. Liak Lombok. Berebek silak silok jululuk. Aduh mé, entah sakit bonglak, caplok kuluk. Ada, jadi, nah gitu. Oh, saya masih koyo naé. Liak dunia. Oh, itu kéngkén. Duang masih duang ngeliak masih tamu. Si tiang kan dapat belas tamu aja ngeliak dulu nih, siapa yang dia. Yang nawang ya ugig yang pantang masih ya boleh. Anggo ilmu nih. Liak Los Angeles. Liak California. Liak Hawaii. Apa itu yang ngidang transfer? Ini kan beli tiket ya, Bang. Buat kamu main kéngkén, banyak ramé pariwisata. Sing kéngkén pasti teka ya. Baik. Please come to Bali. Please come to Sayan Village. Ubud area. Okay? I have watang-watangan. Please eat, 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 eat. Makan, makan, makan. Okay. Please come. I will take you. So I want fighting with you. Okay? Fighting, fighting, fighting. I have bangké-bangkéan. Hey, I have mati-matian. Come, come, come. I will take you. So, please, please, come. Oh, kau yang mana bisa yang beli tiket ya? Bisa nginep di villa ya? Ah, supir man gaé, guide man gaé, villa pun, kian. Ini awang ulian tu ya, begitu ke Bali ya. Pasti yang beli tiket. Pasti ya kan? Ah, gitu. Hei, liak Mongolia. Oh, liak Cina ni. Ha, ni homa. Ni homa. Ni homa tu apa kabar? Nah, kayak orang ni homa jawab kayak wah mau. Baik, baik. Betul kan? Biar kita semua niki panjang umur, Tuhan turun memberikan berkah. Ayo malu. Niki sesuatu yang buat liak ni. Kecil, bro. Lah kita lagi kita. Ni nak kita jenggot dan nak jadi keselet je makan. Oh, nak ada yang sedekah, ada liak meramai. Tetap ini cantik. Oh, mati lampu je ni. Apa lebih seru? Mati. Ini malah kamu. Bukan ini ujian itu. Harus semangat. Harus semangat, oke? Nah, liak Mongolia. Hadir. Liak Jepang. Oh. Hei. Oh, mai, mai, mai. Come. Nah. Liak menyeluruh. Oh, itu undang-undang kampung lain nih. Jangan takut, jangan takut. Daripada kita disakiti oleh magic, harus bentengi diri dengan doa. Mangkin kal someang mangkin. Ong Suarsika Iswara Dewa Mengarga Tuam Brahma Rupam Maitri Mahadewa Rupaya Purusya Wisnu Rupam. Ong Arda Nareswari Nama Ong Satma Pratma Suda Tas Tas Tu Sampurna Inamah Swa. Ruat! Ruat! Desti Tluh Tragada. Ngidang Buana. Purwa Daksina Pascima Utara Madya. Wak Duang Kuok. Purwa Desa. 555. Hei. Juk liak Sayané. Ané melanggar-melanggar. Bedelot. Sanga sia dasa sia liuné. Hei! Juk liak Sayané. Bedauh 777. Hei! Ni suba taén, suba taén pulang. Ngaukan di dalam bed. Ingetang! Bedaja samas 44. Hei, ke Sayan. Di tengah, Thomas. masa. Terus. Mai, juk liak. Sayané ané malangar-malangar. Pang suud, pang suud, ugig, pang suud uli pekakas ka Lombok. Pang suud uli pekakas anggon nyakit-nyakit dan sipal nyama. Bret! Ha. Ong mang ong ang ong mang tirta yam tirta pawitram gang ranu tirtam pulusa tirtam pawitram. Siwa sada siwa tirtanca parama siwa tirtam. Buddha siwa tirta gamanam. Parama siwa murtinam. Ong arang ring sah. Buddha siwa maha amertaya namah swaha. Swaha. Hah, sah, sah, sah. Hah. Pang idang ya, pang somya, pang sadar. Ong raparayang wisesa ngaraga Sang Hyang Acintya Sang Hyang Tunggal. Anganku Sang Garuda Putih. Anak suwalu nate mirah. Buang peranakan iya kabeh. Ah, anyu muah di Calonarang. I Calonarang anyu muah ri Kober Kuning. I Kober Kuning anyu muah ri Wangkas Gandhi Api. I Wangkas Gandhi Api anyu muah ri Brahma Kaya. I Brahma Kaya anyu muah ri Suwar Mas. I Suwar Mas anyu muah ring Garuda Mas. Garuda Mas anyu muah ring Surya Kencana. Surya Kencana anyu muah ring Bale Kudawa. Bale Kudawa anyu muah ring Sang Hyang Luhur. Apan aku Batara ring Bali. Anganku geni buluk luring pertiwi. Suaring akasa geni sabuana. Angan sang liak desti tluh terang jano. Tanpa sesa talu, talu, talu. Angawe jagat sukerta, murah sandang, murah pangan, murah rejeki, dirgayu seta maharatem. Namastu jagat ditiyang. Wah, saya anikang papunakan parayu jati. Hah! Tuh, bajang menang. Oh, pang tepuk ke ni bedauh nama balai. Oh, pang kecoh. Weh. Oh, weh. Ternyata liak saya ni pengecut. Halo, lak, tilak. Weh. Adi ditu mauh. Ini kan gantian awak bisa ngeliat. Sing genggen. Liak sayang. Mai, genggen ni kedap-kedap liak sayang genggen ni. Adi tilak di wadah-wadah ni genggen ni. Tilak gelar-gelar juik ben ni. Dadi sing kita ngeroboh ni. Jani tiang kang ngerobohang. Siap-siap. Kang kaen ngeroboh liak sayan jani. Oh, mama, mama, guru mawak Sang Hyang Brahma Kusuma Sari. Ho, sa. Oh, mama, mama, guru mawak Sang Hyang Brahma Kusuma Sari. Oh, iya, aku minta lagi. Oh, aku dewa. Sekarang bumi belah. Sing ada ngenang masih liak saya. Ternyata kedap-kedap liak saya. Cibet! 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 Nah, weh. Oh, kamu tu undang-undang liak sing teka-teka masih ya tau. Jelas. Watang-watangane ta, weh. Oh, nggih. Nah, nggih, sinareng sami, para semeton sinareng sami, uleman makasami, taler, napi wastane, semeton sami riki. Kadi amunika watang-watangane sane mangkin panyalonarang puniki dumagi wenten pikenohnyane. Anggen kapungkur wekas, manut sayan-sayan ajeg dan sayan bersatu, nggih. Sayan bersatu, murah sandang, murah pangan, murah rezeki. Taler bénjang puniki tiang berdoa nggih. Sané mangkin sané nonton niki, tiang berdoa kena wénten sabeh wau kidik, sané keni sabeh, mangda sami séhat nggih. Mangda sami séhat bahagia, taler sami panjang umur. Mangda sareng sami panjang umur, murah sandang, murah pangan, murah rezeki. Nggih. Kadi asapunika atur punika titiang, menawi wénten atur tan manut, maka swana lungguh lungsur. Sina pitiang ada parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om Rahayu, Rahayu, Rahayu. Feedback. Waduh. Wih, kéné dadin guminé, Dok. Wih, tepuk Cina manciné. Namo suba lah pajelepek. Bener. Lah, suba yan bani raga. Nuniké anak ngelarang ané madan Luh Nestiana Ranjana. Bener. Sing kai raga imasé. Kéwala telah nyama barayané ngemasin panas. Bener. Né jani mapan. Nyuwun minakadi titah Sang Narada. Kéngkén, Dok? Dalan, tangkil ring linggih Ida Gusti Patih. Jelantik pang sing ulihan ci ajak cang. Becik lantas jagaté nyajang-nyajang jalan. Inggih. Tangkil ring nagari Anapati. Tangkil jani. Terus. Ada nak dedek. Tangkil, tangkil, negak, negak. Inggih, Aratu, Aratu Gusti Patih Jelantik anggan palungguh rani Gusti Patih durus. Mawungu, mawungu, mawungu titiang sampun tangkil wiki ring Karang Kapatihan durus. Patih Jelantik Nura Natanana Wani. Ah, inggih, durus, durus, Ratu, medal, medal Palungguh Gusti, durus. Lén minakadi yén ngiring anaké wikan. Bocah juga marikanang samudera. Umamang ikanang lina. Oh, awas jam, Nan. Bukan riwus. Oh, jam betawang, jam. Aku ngerangsek. Betawang sing jatuh-jatuh sing apa nang mantap. Risampuné raris anggan dané Gusti Patih rangsuk busana kepatihan druwé, metu ikang prabawa, metu ikang adnyana, kadi rasa cak ikanang samudera. Wawan kaya mangkin. Trining cerakan ingsun, oh, lauh-lauh patangki. Saya wakti titiang kaulan Palungguh Gusti, tangkil mriki Ratu durus. Mawungu, mawungu Ratu. Sadinaning mangké, ing ulun mipraya ageduwa rasa lawan. Kita bersama. Durus, durus, titiang sampun. Ah. Cak. Alah, ini, ini. Aduh. Kan bukan tahu dah lah, itu lah. Awas, awas. Murikanang saputra. Risampuné Ratu macecingak iriki ring Sabha Mandala. Iya. Wana katon trining cerakan ingsun wakan. Saya wakti titiang kaulan Palungguh Gusti. Tangkil mriki. Wah, wah. Angin ini ya. Beri sapu mijilan sira tuan. Wah, ada cedani, ada cedani. Minab ring dija rerehang titiang anggon Palungguh Gusti malinggih. Patut. Yén marikanang samudera, adi ngapa sira tuan? Yan ring samudera Sri Narapati Sang Hyang Baruna katon dira luir Sang Hyang Baruna mapalemahan ring anggan Palungguh Gusti. Iya. Ayo kita amuji. Duh kapan titiang purun mamuji saya wakti kadi sapunika kawéntenané don titiang arah. Biar, Pak, kamu kita. Oh, iya, mangkin. Wah, kita pada kawin tupuri lapah sira tuan. Durus, durus, durus. Titiang iringang, durus. Iya. Wah, ane mangiring larapaning Banglawan Asih Prabu. Asih wayang tirah. Iya. Lapah sira karyan patih. titiang mangda jagi ngiring Palungguh Gusti. Jan, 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 balik. Sabar, sabar. Lar, nampek, nampek ring inggih dané né, Lar. Aratu, Aratu Gusti Patih Jelantik anggan Palungguh Ratu. Lugrayang titiang purun raris para sangga purun murunang déwék matur ring anggan Palungguh Ratu. Lar. Ya. Yén patut né cai matur tekén inggih sang pengantin. Nggih. Patut né cai negak, Lar, cai negak. Eh, negak koné, Lar. Sing ada nak cerakan tu. Sing dadi cai nyama pada tekén linggih dané né. Benar. Negak. Nggih. Negak, kami parekan. Nggih. Oi, kita mangda. Jangan cai joh, nyén cai joh galar. Gitu baos dané né. Ngaba celana besik sadiang tu. Oh iya, mangké kang kadi ampun apa kita atake lawan sira Ratu Alingan. Sapuniki Ratu, duaning nguni-nguni Ratu ngutus padéwékan titiang sareng seraya kantin titiangé. Gumanti jukujug maring kandang jagat Nusa Penida, risampuné rauh ring Nusa Penida, titiang nikainin Ratu maseselek. Risampuné raris titiang maseselek iriki ring jagat Nusa, kacunduk titiang sareng sisiané Dalem Bungkut. Risampuné kacunduk irika titiang raris ngenikayang. Mangdané sida Dalem Bungkut naur sané mawasta utpeti. Kéwanten titiang. Balik kéné titiang mapan Sang Naranata ten taén pradiksa mriki ring jagat Nusa, mawinan nika Dalem Bungkut nénten kayun naur sané mawasta utpeti. Né mangkin jengah hérangé Ida Dalem Bungkut nglarang sané mawasta neluh Nesti Anuranjana angawé grubug ring jagat Bali puniki. Akéh pertanyaan ngemasing palastera. Né mangkin sotané Ratu dados patih sapunapi antuk mapitena. Durus. Pun tiang wangun amun duit tuas kula. Mapan maka nitaniang makada. Wah, bener di saudara. Bener cara munyin pamané. Bedik sing ada lempasné paman. Mapan sira Dalem Bungkut. Wan sakinun tekén linggih Ida Sang Naranata aning lakar. Patut, patut, patut. Patut sekali ya. Mapan kaya mangké sira ulun pinaka tabeng dijangé diri ring jagat yang kirale. Dané Gusti riki tabeng dijang andel-andel riki di jagatné di Bali Mulipno. Wiparaya. Matiné habela pati. Nika sané abdiang titiang, mapan Ratu pinaka patih sangga patih, wenang Ratu ngélaning negara. Durus, mangkin ngirangang kayuné, titiang ja ngiringang. Mangkana juga, ingulun mengot pakon Sri Narendra. Wiparaya amara jana, sira Dalem Bungkut marga jagat Nusa. Inggih patut, Ratu, patut. Iya. Inggih, iya. Ayo mungkin waktu tuli lampah. Niki sampun sané jantosang titiang penyusup ke tengah. Wakan sira raka riana jati. Wiparaya tumuju hanging wiswana sira kaluh. Durus mamargi titiang ngiringang. Durus. Nggih. Ayo mangke sira ulun wiparaya ngelaraken aji pangipas-ngipas. Durus ngelarang Ratu aji pangipas-ngipas. Pangipas konyangé. Oh. Desti, Desti ini. Aja. Kang sing tepukin. Benar. Duh, kapan titiang purun tuna sayaga sampun ngiring dané Gusti Patih. Wah, Patih sing sing. Ayo, durus, durus, durus. Daweg titiang. Rumasa sampun prapta. Oning catus pati. Wah, sing merasa pejalané suba lantas ini di Pempat Agung ni. Ana suaran sono ala-ala. Mungkin cicing. Cicing keraung-keraung. Wah, aja. Benar. Cicingé mula memunyi. Benar. Yén ngentut salah. Anu kuat amutah rakayu mangké. Aduh, kedis kuat lantas mutahang getih lah. Yéti maka cihna gering kanang cakar. Oh. Né ceciréné guminé krubung. Krubung, benar. Raga. Inggih. Yatna-yatna kita ngaman jiwa permenanku. Inggih, titiang sampun. Ayo, saya. Oke. Sigra-sigra diujuk ané wis pada sira dalem. Inggih, durus, pamargi titiang ngiring. Aduh. Aji Bupati. Iya. Wan sisal ulun anarga yéti wisnuania sira kalem. Yén sing pelih nyén bena manarka, né ya umah i Dalem Bungkut. Mapan sira Dalem Bungkut. Wus pawet panugrahan lawan sira sampun dalai. Sat, sat, mantel aja no. Mapan Dalem Bungkut mula maan nyiwi minakadi panugrahan Hyang Durga Wirawi. Ida anglarang aji pangiwa. Larang di mana aji pangiwa? Apaan kaya pakai wismania? Agepah antuk taru kepah mangga. Weh, kakepah ban taru kepah kepuh rang. Oh, lalating kanang suspansi. Weh, magalanting basang wayah, basang muda, kéngkéné cara bangsing pingin saja. Walau kaya mangké ulun wipraya anglaraken aji sisira. Oh, terus, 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 Ratu. Terus margi Angaratu. Om Calonarang Sira, Om Walu Natus. Om Sira Dalem Bungkut teka sira, teka sira, teka sira, teka sira. Swaksanya. Wah, wah, giliran satu. Nggih. Tiang jalan. Nggih. Nggih, aduh. Ayo kita pemasukan. Ayo, ampura, ampura, aduh. Ada yang berapa? Wah, sekadi sané abdiang, aduh. Sampun duru ngeroh-ngeroh. Sampura. Nggih. Yakti, yakti. Oh iya, mangké tangan sira Karyana Patih. Wiparaya Amrajana. Terus, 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 terus. Ayo, mangké. Wontenaken pustakan. Swaksana. Wong ya kalu tiga sakti alu mari pustakan. Swaksana. Alon, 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 alon. Alon, alon. Sapuniki rupané balian Batur, aduh. Wih. Geni ngabar-ngabar. Sugra titiang ngojah, Ratu sugra. Béh, yan tegarang telek tekang tolih, tolih. Ada duratmaka teka mai ka umah wakéné Dalem Bungkuk. Luar lian marga raja, oleh sapa jati. Kénkén ja cara macan pepesun cainé mai. Wantiang kropandina silutan. Dadi rasa nundunin kedek basang waké. Duratmaka cai. Wéh, duratmaka cai. Soma tukang dasa laku ring geni pategaran. Lah warang kedalawan sila dalem. Nyén, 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 adan cainé nyén. Uli ija cai. Bani ci ngapak-ngapak teka mai. Orang kabéh. Wantian ujar sira pun lakarian pati. Sigria. Iya. Dalem Bungkut puilanika. Eh, Dalem Bungkut. Iya, iya, Deki, Rakariana Jalate. Pinaka debutania Raja Bali Bingkene. Waké sing aja jelén, waké. Riana Patih Jelantik né teka mai. Andal-andalé di gumi Bali Kulina. Mapan, kaya mangkin kita wani angawé guru ada marganak jagat nusa. Angawé sap-saparang marganak jagat nusa. Tekané waké mai pang cai nawang. Cai ngaé uwuk gumin wakéné ditu di Bali Kulina, ngaénang huru-hara, ngematiang, ngematiang nak sing laplé. Mangkadi ampun apa mangkat. Men kénkén, men kénkén. Ada jam-jam 10 orang mulai. Di mana luas? Tuh, Dewa ngajak lu nih. Karyana Jelantik. Di Lam-Lam. Oh, Dewa mana? Kamal. Orang cai itu apa? Ini baca. Matu marwadan kanang Bali. Lumut likuanan kanang jagat Nusa. Pidan taén rajan ciné di jagat Bali, inget madelokan mai ka gumi Nusa. Wala sutinaning mangké kita prapta. Ya tumungkuk sila dalem dukun. Yén mengkéné nista dama ya. Né jani cai teka mai di rasa nundung kedap basang warnané misi nagih utpeti. Menawa sampun Ratu Pekekalan, Siwa Agung. Wong nista tama cai, suba pepek ke Siwa Dwaran ciné, uji ya, sastra aji. Luwih ningan wong rayi adep wah. Mawali marwata di kanan wong bapane putra. Yén no tuli patun matan wakéné dini luwih kakin ngajerit cai. Ngapak-ngapak teka mai, yén cai sing dot mati, mulih cai mulih. Iya. Dalem bungkut kok kita. Dalem bungkut. Ayo kita kowe tutur lawan sira pun rakan. Dan yén cai lebihan tutur waké jani yén tuturé suba luntur cara bungkut di beduur ketekar-ketekor. Oh, tidak dipakai. Wah, tentokaken kawisayan. Yén sing jani yén mula cai sakti, édéngan. Jani centokan kawisésan cainé ajak. Ing kuning sama panelok enak pada segera. Alon, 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 Gusti. Siap. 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 Aduh, sapunapi niki Gusti dados kasur? Punapi niki, Patih? Paling kekitung ngamel senjata keris. Kéngkén, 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 Rakriana Jelantik. Kalingang ci ngaba senjata pagaén pandé cara panyolékan sera. Senjata déwata nau samudang kasidané. Wong mangko di kausisan sira dalem. Orang bukan begitu. Dalam ayo kita, kan kita. Kita yén cai bangun tekén cewek cainé, Man. Rakel. Ayo, dia. Wah, ayo pakai pamer akan siwa pustaka. Ayo. Jantos, Gusti Patih. Jemak bén senjatan cainé aba mai. Dodok pagaén pandé. Yén tan geseng ya tentu. Bapa kawisésan wakéné ya sing mageseng pramangkin. Niki, niki Gusti Patih. Bawakan wonten kandang prasana putra sampeyan. Sigelo, sigelo, Rakriana Jelantik. Marayu angus kata. Ih, panca besar. Wong kalian punapa kita kaya mangkin? Wonten pustaka Ki Pencok Sang sampun dapat pun kadang penting. Aduh, kasur ya, teges sira dalem. Waduh, Déwa, Déwa Patih Jelantik kalah, kalah saja dia. Rupan Ki Pencok Sang pinaka senjata mau tadu. Mapan Ki Pencok Sang yani aboy Déwa pinaka senjata mau tadu. Sida nglebur weteng kanang krodan sira. Wong ira weteng kanang Belanda, sab-sab weteng kanang Jakarta. Mula sida nglebur sakananing sab-sab maranané ané ada dini di jagaté nyen Déwa. Waluya mengkene kutin. Wah, enak. Lesoken sira dalem tungkut kayu api. Yén mula saja gedé keneh I Déwané kal ngamatiang tiang jani mula suba panomayan tiangé lakar nyujur sunia. Mula kini Déwa tiang Ida panyupatan durus. Kéwala ada pamingkan sira dalem tungkut. Kéwala ada pangindih tiangé kapining I Déwa jani melakang madinga. Ora sampun yan. Sida kasumya sira Dalem Dukuh. Disubané Déwa ngidang nyomia paukudan tiangé. Ayo kita malupa uli pantaran kanang sasih keneh. Dosané Déwa engsap ri pepadan sasih kenem. Wenang kita ngelaraken kanang upacara nangluk mrana. Wenang I Déwa ngelarang upacara nangluk mrana. Maka sadana panyomyan sira Dalem Dukuh yata kateking pateki kanang sama. Sing, setan, anyuk-anyuk, pregala-pregali. Yata mangkana juga wateki kanang liak parisama. Ditu mula panemayan tiangé watekin jin, setan, gamang, dedemit, watek para léaké makejang. Kéwala yén tan kasidaning ngelaraken kanang yadnya. Tan wurung ana ngrabéda sira Dalem Dukuh tetep kening sisia parisama. Yén sing yén I Déwa ngelarang nangluk mrana di sasih kenem, ditu tiang kal ngrabéda watekin para sisia-sisia, gamang dedemit, jin setan kal ngrabéda ditu nya Déwa. Oh, kadang paran sida tan sida paran gedé. Engkén ngidang, kén sing ngidang, orang. Dalem bungkut kita. Dalem bungkut ide. Yan mingkene kadik kita. Sadan poyan itu. Ulun Rakaryana Jalantik wiparaya swatina kanglaksanayan yadnya marikanang jagat. Yén suba lantas kéto pangidih déwané, bilih-bilih ngamargiang yadnya, waké Trianapati satinut tekén pangidih déwa. Kéwala kaya mangké. Rakaryana Jalantik wiparaya panglesuaken kawisayan. Oh, kénten samangkana lakenak pada sini. Suksma. Sampun nian kasumya sira dalem. Iya tunggu sengkana. Satus pada marga tiga pangulun sitra. Mangkana juga yatu kanang tungtung desa. Wong amat batu kanang liak prasada. Jin setan dedemit anyo-anyo berkali-berkali. Mangkana juga samar pisan. Pinaka sisya ciri. Ngantekaken Sri sampun yan ngatur kanang yadnya. Kéwala sadinané mangké. Priparayané. Umijilaken watu kanang prisana. Watu kanang sisya sedaya. Lamakana sida peparek-peparek lawan sira dalem. Nana! Sawingon-wingon sira Hyang Hyang ing Betari Sakti. Lokena tudin. Peparek-peparek lawan sira dalem pungkut kayaman. Macam-macam pasira sisian. Wantian tumedun-tumedun ya tinganike. Wantian awas-awas pasira. Ampun ana sira yang simpun ngarikana setara kandungan. Saya ke jalan arang Ubud. Sentek. Apa? Ubud itu sentek. Penggemar. Apa? Tek, tek, di anu tadi, di setiap frekuensi. Oh. Jalan arang Ubud. Oh. Sing yen gitu. Tek. Nah. Tek gitu. Ubud. Karena penggemar gitu. Jalan arang Ubud gitu. Nah. Sing yen gitu. Deskripsi itu kan ada. Oh, deskripsi ya. Apa tuh dia di sini? Bener, bener kaya lengan. Pak Mong, semua Pak Mong. Kejar, kejar, bagus. Kencah, kencah. Rayu, rayu, Pak Mong. Lamukan sida tegelampas ini. Jumujuk marwadan kanang sétra, jumujuk marwadan kanang catus patu, jumujuk marwadan kanang marga tiga. Kapan riwus kaliswakan, kakutan sira dalem. Jani, jo, jani. Pak Mong, jo, jani. Bawa kilat dah, bawa kilat dah. Apa masalah? Hujan, hujan, bangun. Tegak tuh, tegak tuh, Dek. Tuh, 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 negak. Negak. Hanya ada ini negak tuh, Dek. Urip lagi, Sep. Tuh, tuh, tuh. Ini negak. Ah. Tuh, urin mai, Sep. Urin mai, Sep. Mai, urin, Sep. Ah. Urin, urin, Pak, Pak, itu. Ayo, Mas. Iki pura rai, Pak. Mas, pura rai, Pak. Kita tuh pajak gitu. Pura rai, terus. Pura rai, itu, itu, itu. Dalam rangka. Adi sampun nian sida. Wah, wah, kulun sira yang mapan yang kata-kata keluarga kelantian. Menekadi, anu katuju kali. Nana. Mapan sampun kasidan ngemutun yatu ingan. Lalu sedinané mangké. Tuturi lampah kiulan. Keparaya jumujuk marang di kanang setra kadamaya. Watu tani, walila cici. Pangkadian punapi? Wah. Bejujuk, Pak. Wah. Apa? Bejujuk tadi. Anu tuh ini. Bejujuk tadi. Anu tuh ini. Walila enak pada kawin yatingan. Ada. Dengan bersama kami. Kayata sira. Pelayaning sira nanak bersama. Nanak. Lah penak pada menjelakan kanang kawisésan. Lah pada rasa jati kanang raja sami. Lah penak pada sing gelap. Oke, oke, suksma informasinya. Iya, iya, apa itu sira sisya? Sohana nikara putra, yaksa yaksi, bakal ngarikanang ulun. Sang Hyang Naga Karta. Hei, kali-kali omong-omongan. Kuntian kalulu karupan. Nenek. Mangkaya dengan iku jelaka di panang kawisésan. Iya. Iya, iya, iya. Ini kalian pisan tuh. Wah, semuanya aku di tangkrangan. Wah, sang wayah. Ilu patawuran. Ah, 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 ah. Wah, lihat. Mapan ampun ibu. Kuntian kalulu kara cukur. Tapi. Ten sidang sabeh. Ten sidang. Sang Praja, Sang Banaspati, Sang Banaspati Raja. Sang Buta Lemukana, Sang Buta Sukma. Sang Buta Salah Pati, Sang Buta Tiga Sakti. Ada gambar. Hah? Wayu kita tunani payati. Mrangké, mrangké kita prasami. Pandu Praja. Pinaturaken kanang panemu. Karung-karung itu kabéh. Nitran seluruh pada surya kembar. Awiruk sinep dadi kanang jagat. Lo enak melangkit. Puparak, puparak, puparak ya, Cing. Murangke, murangke, aduh. Puparak, puparak, puparak. Kulit kulayu. Muncul ada di mana siapa? Sampun, pun sampun. Inggih, semeton, suksma ampun ledang nyarengin titiang live ring Pura Dalem Gedé Sayan Ubud. Suksma, titiang mapamit dumun, dumugi rahayu sareng sami. Suksma.